снимать бе, бакъ деш долу гӀуллакх, хаза гӀуллакх дан. Фамилия хӀун яра шу? Висалиев. Висалиева, Дела реза хиларш, уже дӀабуьйлабелла. Болх беш бу. Бакъ цхьацца хьайна махкахь цхьацца болу бераша хаза болх бина. Вай хезаш гуш долчаьрга ала лаьа суна, иштта шайн дайгӀийна меттиг ларъеш, доладе. Кхана а карор ду шуна. Дела реза хуьлда шуна, Дала гӀоза къамел. ХӀинца хӀо дӀадоьлху, тхан программа чекхйина. Дала ирс тосуш. ХӀорш хаза болх беш бу. Хьажал, Дала мукъалахь вай, хӀара санна кӀентий кхин совбевр бу. Вай дайгӀийна меттиг метта а хӀуттур ю, кхин денлур ю. ХӀара ю шуна ковчег, хьажал. Нох-пайхамар кема, ковчег, кхидерг бохуш хӀума дуьйцу, уьш бу-кх шайн дайгӀийна меттигех, хаза цхьаьний кхетта, шичой, маьхчой цхьаьний кхетта, хаза шайн догӀана меттиг мел хаза тойина цара. ХӀинца шайн дайгӀийна кешнаш цӀандеш, хьовса а хьовсуш, доладеш бу. ТӀаккха хӀокхарчу иштта хьаштмахкачу хьажа вайша. Хьажал, ши шо хьалха хилларг ма яц хьаштмахка. Хьажал, гӀогахь четар тоьхна догӀана бохкуш берш. Уьш муьлш бу те? Хьажал. Денъелла хьаштмахка хьажал. Цхьаъ, шиъ, кхоъ. Ткъех цӀа ду уже. Ту, ту, алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Хаза денлуш бу дайгӀийна мохк.